ni akhat ken ni ang pet mo dukan jong mama itu te ifun ken yang mama isawan haba ke box jong nanti ni bu CCTV kamera nang ba ke box tu tiara lang ini pada hang ni mak kimde dengan CCTV kamera ni dang shu ni syadin nang kini lai sini dang dalu ini ang check nang ni sio ni ken hang ni pada kapau ti ka tu sa ong ken ni Today, before Sandunay, ikon ko to. Katahi, katabaji, ya. Isu tu ni video dah.Amba, yuk cari kelaju. Cari mau kelaju peteng hang tidukan QE. Cari dukan EE, kilik ban cincin cincin. Ah, bentuk di komentaru. Ini rungi video dah yuk beliau. Jadi saya malah ketekan dia tamba ni pada ni iman step kita lawan tidukan. Namanya mut tidukan. Bapak jangan masuk beli ikut paket ikut beli di mas dengan mama jadi di pay shutter lagi bila perang tu ini phone buat kenca di yang mama bila phone kan jual menite hangnya sambil yuna nomor bangawan di hangnya men-step kalau on tudukan di bapak jangan one play komputer hashtag ni is one tudukan iwan meneri like ikan bapak tala komputer ikut di abswa saya beli mah di nang terpada ni mut beli di wan nai mama jengi ken di wan mama di beli kenya ka sat sen beli ila prabi ken juga tinggi pada langan la satu kumta tinggi ya phone ken di mama iwe tu ba hanti dan cerai kan phone nang terpada ni wan nak barok kat ken chane abun ni ke mobile bila ayo dia pun barok lah tulut mungkin nak tulut kita contoh miru lalong bayo kendet ken nomor bamo men-step ni dangwan kedukan di ipikum tu di hang ni bersak jong ni hot la madam ki mobile te mobile badam kadang ke kamera tang ba syong no ba ketu ke recording juga kamera ke lara te kadang ke lara lang ba iki tanpa ka kamera mentat ya tip mo hindi kita ikiba laju tip hiken laju swat tank thare mo ni dukan kumno kia syong di jingti dia ban ke lihat ken laju pet bah laju pet tank ken ikibu ki to iyo alat te sabon mentat mo kumbuki ang babun drops di la bandi kita tinggi la bantep nama itu bani ihang ni kamera te turuk mo ni mitho tangba suspect chu ang mo Kip kita tu ngam la bantep em longkat kum ke GE kamera Kip yo idan thari mo sausan mut ya don lang